Naimbag nga oras tayo amin apo, siya apo ni Armelin Barrientos de Guzman, 28 years old. May isa nga mangisurusuro iti Libtong Integrated School, iti Ili, iti Tagudin. Iti March 19, nag-message kanyak ni Ma'am Adeline, ket dinamag na no kayat ko ti agiburay ti kapadasak, para daytoy pito a maudi a balikas ni Apo Jesus. Apaman nga inak nabasa ijay mensahe na, iti pito a maudi a balikas. Biglalatan Apo a nag-pop up dijay panunot ko, daytoy may kapat a balikas. Diyos ko, apay a binaybay anak. Saan ko man ammo Apo no apay, saan ko ammo no anya ti makagapu. Ket gapuanan iti dayta, imanugotak nga dagus. Dinamag ko garod no may kamano a balikas ti inak ikante reflection, ket agmeeting kayupay kada Apo padi ning kinunana. Ti saan na mabayag March 21 nag-message met kanyak ni Ate Mina, ket kasjay met lang itilinaon ti mensahe na. Ket sa anak garod a nagkedked, wen po kinunak. Manipod day tangal daw, pinampanunot ko no anya nga ti makagapu, no apay asyak ti pinili da, nga may sang agiburay kadagiti pito a maudi a balikas ni Apo Jesus. Am I worthy to be a sharer? Is my story worth sharing for? April 1, inmeet na kami ni Apo Rufo. Kabayatan ti panagururay mi ti kakaduami pay nga agiburay, nagsarsarita ken naging inistorya kami ken ni Ading Leia, ket nasa una asaan na pay nalpas nga isurat jay i-share na akapadasan. Ket kasla naklang nakman Apo, ta apay nakapili dangatan, wenno addan nga ta prior a meeting da sakbay ita kinunak. Ket uray met ni Ading Leia, ket kasla nakigtot, idita makita na ti reaction ko. Ket dinamag na no naikanakban ti program. Saan kunak? Aguray ate ta idawatan ka kinunana. Apaman nga inak nakita tinagan ko ijay may kapat a balikas, kasta unay tiragsak ko. Wow, naglaing ni Lord na kunak. Apay ate, kinuna ni Ading Leia. Isu kumamet laing ti pilyek no kasta nga pagpilyanda tayo. Ngem anyan nga naglaing talaga ni Lord. God's will nga talaga, ta naisaksak tulakit din nga isu tinakaybatugan tinagan ko. Diyos ko, apay abinaybay anak. Can you feel the desolation? Can you feel the sorrow? I can. It was Good Friday of 2013 when my father left us because of pneumonia. Gapuanan met siguron ti nature ti trabaho na nga kas construction worker. Adita nga mamagmagaan tiling et kada matuduan. He was just 45 years old then. He was so young. And I was like a third year college at that time. May satawen laingen agturpos na kon. Ngaman yan nga liday ko. Ta saan naman lang nauray ti panagraduar ko. Saan naman lang nauray ti napinpintas ko a klase nga panagbiag, mabaling ko nga ited, no adaan na kon ti trabaho. Naimatangak ti adu arigat na daydi amak, bayat ti pananglablaban na piman ti dayta pasamak. Kasla nakipagmaymaysa iti panagrigat ni Jesus. Adita jay saan nga umineg ti anyaman nga solid nga makan, isu nga gatas latan ken danom, tinagserbi nga taraon na. Tunggal uminom, masapol nga agusar ti straw, tadi na meten unay mailokat itingiwat na. Adan sa dua nga aldaw akasta, agingga nga iti maudi nga aldaw ti biag na,
Pulusen na saan nga umuneg ultimo danum. Saan nan mapauli ijay danum ijay straw. Parabangon ti Biyernes Santo, idinta mauyasen ti biyag na. Saan mo baybayan ni inang mo? Ken dagiti kakabsat mo kinonana. Dayta ti maudi na nga bilin kanyak, nga ingga na itakit isuti aramidek. Inananusan na piman ti marikrik nana, ta dinamit kaya ti paitaray ti ospital, gapu ti rigat meten ti panagbiag mi. Iti dayta pasamak nang rugi ti panang question ko ken Apo Ana Marswa. Apay nga intulok mong ama pasamak ti kastoy. Apay nga ti amak paylaeng. Apay nga iti pamilya may paylaeng ti nakapasamakan na iti daytoy. Apay. Fast forward may samanen anadagsan na pasamak ti innak na pasaran. Tawen 2017, bulan ti Agosto no sa anak Amariro. Idinta mapansin ti maysa nga co-teacher ko nga kasla kano dumakdakkel datoy tinged ko. Especially di right nga part. Napanaggarod nagpa-check up iti sumarunong abulan ijay St. Martin, ket ditaan na duktalan da, babaen ti ultrasound report nga adaan bukol ti tenged ko, both left and right lobe. Ket insuggest ti doktor ti operation ti kabiitan a panawen, tapno may cut dagita a bukol. The operation itself is costly. I do not have the money to do so kasi sa anak pay met agsasahod that time, tanyoli hard nak payla idi. Ket no kasta barbaruka ti DepEd, saan ka pay dagos makasweldo. Upat wenno 5 a bulan to sakbay ka a makasweldo. May sapay arason no apay nga madikin kaskaso daytang operasyon ko ma, ket gapu apo ti buteng ko. Mabotengak nga maopera. Mabotengak ti mabalin a side effect na. What if saan nga successful jay operation? What if sa anak ton ang makasaong? Kasat nun ti panagisurok, kasat nun ti trabahok, kasat nun ti familyak. Syakmet garud ti as-asahan da, ta syakmet garud ti breadwinner ti familyami. So sa anak garud anag pa-opera, inialing-aling ko ket binaybay aklatan. Adadaket garud ti panang question ko tinamarswa, ngem iti innak panagdawat ti panakaagas na. Nga apay asyak pay lang tinaadaan iti kastoy a problema, nagadulang garud nga problema kon adaman na inayonen. Anyan nga panang parigat yu kanyak apo, kinon konakpay. Dinominggunak met a makimisa, nasingpet nakmet nga adalam ngem apay asyak pay lang. Kasta unay ti pananggurak ken Hapo Jesus, tadimet laingen agsarsardeng ti problema kon. It was dawn of November 13, 2019, when I cannot move my body nor lift a finger. Pulos adyak may garaw ti bagik. Sa anak a makakuti, sa anak a makatakder. Napalawas ti sangit ko, ta permiti sakit na. No kasta amakuti, wenno masagid dak uray basit. Uray dagiti kabalay ko agarubos metten ti lulwada, iti kasta unay arigat ko. Napandagarod ng riing ti pagluganan mi amang itaray kanyak ijay hospital. Gaputa na sakit no makuti ti anyaman aparte iti bagik. Inananusak piman idi binagkatdak. Ngayon patugaw ijay monoblock. Tapno lang mailugan dak ijay van. Anyan nga rigat ken asida kanyak. Idi iyo nagdak ijay van. Intaray dak garod ijay bio, ket ditan nga inadmit dak, ket nagbayag nak ijay ti mano nga aldaw. With all the tests done, UTI ti final diagnosis da.
Iniyawid dak ijay balay mi. Intultuloy ko tinagpaimbag. Madilat ta. No makaisbuak. Paisbuendak ni nanang ko. Bagkatendak no apanak agbawas. Padigusendak sukatandak. Ari ko paytay pukol. Winupilay. Kaslak lang baby nga. Kaya na kuma. Iti kasta nga panang as-as kaso da kaniyak. Inpa-check up dak ulit. Isulat ta diagnosis da. UTI latta. Agas dita, check up dita, lab test dita. Inpakita dak pay tinaduma-duma nga mangagas. Adapay jay napan kami nagpaagas, ijay tuktok, iti bantay. Ijay aringgay, nga bagkat-bagkat dak. Minsan klase ti bulong nga mabalin nga maanger, nga mainom nga kunada na inom kon. Amin nga klase ti ruot nga kunada nga agas ininom ko. Agingga nga nauman akon ti kasta nga inaldaw nga mapaspasamak ti biag ko. Imbes nga dumawat ak ti pamakawan ken panakaagas ti apo, saan ko inobra. Gura ken pamabasol ti adadda nga insungbat ko ken apo. Pagarap ko idi abinaybayan na kon ti apo. Isungan ako na kanya na di nakpay lang garod patayen. Pasarayag karasubli kami idi ti hospital. Kaslamin balay ti hospital idi. Bago ag pandemya, kinuyugdak ti dua ako teacher ko ijay Lorma. Pinadas mi ti nagpa-check up ijay. Bale talo a klase ti doktor tinangkita kanyak. Saan lahat nga nagsardeng ti check up, laboratories, kada agas. Aginggang ako na di doktor ko nga masapul kon ti agpa-admit. Inadmit da garod ijay region, ijay ITRMC. Ngem di doktor kito Lorma, ti mangkit-kita met lang kanyak. Ijay da garod nga naduktalan ti sakit ko. I was diagnosed with systemic lupus erythematosus. Datoy lupus apo, ket may nga chronic autoimmune disease in which my immune system attacks its own tissues nga isumeten apo ti mangkokos ti inflammation ken tissue damage iti organs ko. Apektaran na iti joints, dati skin, so nga ano ka agruwar dagiti dadakkel nga rashes ko. Datoy brain, lungs, kidneys, heart, ken jay dara apo. Iso nga no adda ti mabalin nga complications na daytoy nga sakit. Ken may sapay no mabalbalin sa anak mabalin nga mainitan. Kasi agkos iti inflammation ket ag flare up apo dijay disease. This disease occurs chiefly in women, and there is no cure for lupus. But medical interventions and lifestyle can help control it. At dagamin ti times nga ag-flare up po, especially no tay permiti banbanog ko, permiti stress ko, kenyo tay sa anak nga makatumar. So I am taking po immunosuppressive drugs that will inhibit the activity of my immune system. Makunak nga napigsa dagiti agas ko, ta adamit nagbaliwan na. Adamit dagiti moment nga napigsanak. Dimteng ti pandemya, nagsardeng nagpa-check up, tanariga ti biyahe, idi aglalo no rumuar iti ili, ket Lorma ken ITRMC pay met ti pagpapa-check upak. Rimigat met iti panagbiag. Kasla nariknak pa iti bannog idin ti inak. Ta, kasla ti panangriknak ket impasublet dak nga ipatarakyan iti kabsat ko, nga naikamang ijay bugbuga. Ni manong ko nga tiyad ken ti asawa na garod ti nangan anus nga nang tartaraken kaniyak. Agingga nga in-recommend jay mother-in-law na nga apan ko kano itry ti agpa-check up ijay St. Martin.
Adatiin baga ng anagan iti doktor ti espesyalista iti jay tultulang. Napan kami garod ijay. Inturungdak iti nalaing rheumatologist. Lab test, akanayon every check-up. Ket kalpasan na, same da ti diagnosis jay doktor ko ijay Lorma. Check-up, lab tests, agas, iso nga iso. Kasta ti cycle ti biyag ko idi. Ingga nga na nag-flare up manen ket hospital manen ti nagjijanak. Iniyawid dak ket intuloy ko manen ti nagpaimbag. Nakasublinak ti trabaho apo idi mariknak nga kaya kon. Ngem agtultuloy latta iti agas kada check-up ko aging ganatatta. Ket ditan nga nagsublimet garo ti riknak ken Apo Jesus. Nagdawat nak ti pamakawan, ken nagyaman nak ti napalalo iti kasta nga napasamak kanyak. Aglalo pa ita inturong ken inted na kanyak ti lalaki nga nang parik na kanyak ti husto nga ayat. Ngem saan ko pagarupen nga pagbiit lagayam dayta aragsak ko ta idi saan a mabayag kalpasan iti manuabulan a panagdenamya kasagasawa may sa pasamak manen ti simangbay kanyak kanyami nga agasawa. First quarter of 2021, when I decided to visit my doctor not due to my lupus but rather due to my menstruation. Hanak apo nga nagriglati, talo nga bulan when naupat. Yes po, I was very happy and worried at the same time. Happy because finally maybe this is it. Baka magkaka-baby na kami. But at the back of my mind, I was thinking, what if? What if it's just a complication of my chronic disease? So I decided not to tell it pa to my husband. Nagdesisyon na nga no maamwak ton ti resulta ti check-up ko, sa akon to lang ibaga kanyanan. Mayat met ti resulta na dagita lab test mo. Baka buntis ka, my doctor said. Do this, sabay abot sa pregnancy test kit. As I was holding the PT kit going to the comfort room, roller coaster of emotion po tinak narik na. Wow Lord, ito na ba yon? I was very excited for that magical moment nga ag-positive je result. But it didn't. Nagsakit. Nalpay ti abagak gapo iti dayta. I returned to my doctor teary-eyed, holding the result. So she referred me to an OB at that same hospital. I met that referred doctor, and the first thing she asked me to do was again to test if I am pregnant or not. I told her I am not, but she insisted me to redo it. With a heavy heart and sad face, again, I went to the comfort room. The excitement was no longer there, and like the first time I've done it, I was just standing there waiting for the result I already know. And after a while, boom, negative. I went back to the doctor and showed her the result. She didn't say a word. Naresetahan na nga rod ti agas nga pamparegla. She told me to do follow-up check-up on my 4 to 6 day of cycle or bleeding and have to undergo TVS or transvaginal ultrasound. I followed what was instructed to me. So from that TVS, I was diagnosed again with polycystic ovarian syndrome, having multiple follicles, that's more than 10 cysts in both of my ovaries. And my uterus is retroverted, meaning conceiving is really a miracle. From that moment, I was again killed. Yes, panagritnakit, kasla may saanatay with no zombie kumbaga. Breathing with no emotion at all. Adupay ti imbagbaga jay doktor ngem saan kon anainggan. Saan kon nga mauawatan ti explanation na
Ta kaslatan floating jay riknak. Timataklatan jay panunot ko nga kaslawan serbikon nga babae. Awan serbikon nga asawa. At adalat tagaruti pananggurak iti apo anamarswa gapu iti dayta. Diyos ko, apay abinaybay anak. I told my husband everything, every little thing. It's okay. Everything will be okay, kinunana. Kitapaman na nangigak iti dayta, jak manen nalapdan tinaglua. At dan tulat taa, saan ta maawanan tinamnama. Ipasnek takit diti, agkararag ta, barbaring mauman to ni Apo nga, mangdengdengeg ti araraw ta, ket ikanatan tumet lang ti kalkalikaguman ta nga anak. With that, ket natukay jay riknak, anyan Apo nga kinaimbag mo, tayo ni kanak ti asawa nga man nakaawat. Saan naggarud mauawanan ti namnama ta kastamet iti pakpakita iti asawak. Adapay tay ibagana no makalagip daleng intanje ubando. Apan kam kanu agsala ijay. Ta barbaring madan kaminton ti anak. Amok nga everything happens for a reason. Amin dagitoy pasamak ti biag ko ket adda makagapo. Amok nga sanak ikan ti Diyos ti parikot adyak kaya nga lampasan. Gapoy ti dayta panghawhawa kaklatan daytoy maysa nga Bible verse nga isumat lang iti maysa kadagiti paborito, which is Isaiah 60:20. When the time is right, I the Lord will make it happen. Mamatiak nga danto. Mamatiak nga itednan to in His perfect timing. Agyaman nakti panagdangag yu Apo.